Sebab Nabi bersabda, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Orang nang dikehendaki oleh Allah baik, maka orang itu pasti dipahamkan urusan agama. Jadi tujuan kita bermajlisan ini ingin menggapai kebaikan dunia dan akhirat. Itu niatnya. Tidak ada niat yang lain. Semata-mata ingin menggapai kebaikan dunia akhirat. Di balik kebaikan yang kita laksanakan, di situ kita bisa maulahi mong gembira hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tujuan kita. Kadada pang orang bermajelis tu hendak baagakan kadada. Kalau bang niat batajak majelis, baulah majelis hendak maagaki orang lain, dada. Atau niatnya maulah majelis hendak menyaingi majelis lain, dada. Kalau ternyata di hati si tuan guru itu ketika inya maulah majelis ada niat untuk menyaingi guru-guru yang lain, berarti hati tuan guru itu dihinggapi penyakit tercela. Kalau ada niat inya maulah majelis hendak baagak, hendak maagaki orang, semata-mata ingin menyombongkan kehebatan inya, berarti hati si tuan guru itu diliputi sifat tercela. Kita melaksanakan majelis, tanamkan niat ikhlas semata-mata dalam hati. Mau si guru, mau si murid yang belajar, tanamkan sama-sama ikhlas. Dari awal tanamkan ikhlas. Bilanya ikhlas berataan, mau lanjut. Man kana lillahi makana lillahi yatim wa makana li ghairillahi yanhadim. Siapa nang tujuannya ikhlas karena Allah, pasti lanjut. Bilanya kada ikhlas, hancur. Siapakah nang kada ikhlas? Rakai to. Gurunya ikhlas, panitia lawan relawan kada ikhlas maaturkan. Parai, dah kawa majelis berjalan. Maulah tuan guru datang nyurangan, hirani orang kada. Siapa nang belajar? Kami jari lawan kada parlo nyiapakan tarpal, menyiapakan tarup, menyiapakan macam-macam. Da parlo. Kami kada ikhlas lagi. Kami perlu ini. Gurunya ikhlas, nang relawan maatur kada ikhlas, kada mau jalan. Gurunya ikhlas, panitianya ikhlas, relawannya ikhlas, nang hadir kada ikhlas. Aku jangan hadir bila kada bermakanan, parai. Bulan ini misal bermakanan, bulan dudi kada bermakanan, hilang jamaahnya. Maka yang kita tekankan pertama kali untuk sebelum pemajelisan itu ikhlas berataan. Gurunya ikhlas, kada mengharap napa-napa. Itu orang jadi guru tak belajar kada mengharap napa-napa. Jangan jadi guru orang mengharap duit aja. Itu kada ada tujuan bagus ngaratnya. UUD ujung-ujungnya duit. Jangan. Masalah artinya diberi orang duit kada, itu lain urusan guru nangin tok. Guru jangan mikir akan amplop, karena amplop sudah dipikirkan oleh panitia. Kada itu bagaya aja tok. Makanya dulu Abuya Al Habib Hasan bin Ahmad Baharun itu sidin bilanya hendak tolak bermajelis, tolak berdakwah, tolak ceramah, duit tuh pasti banyak di kantong. Kenapa? Bila sidin tatiring duit di kantong, banyak aja duit kulih di kantong. Jadi kada mengharap berian orang. Nah kayak itu. Jadi jar Imam Ahmad Ar-Rifai, turuti langkah kami. Mau dalam bermajelis, dalam berdakwah, dalam hal apapun, turuti tariqat kami. Ada 3 kata beliau. Tariqatuna mabniyatun ala salas. Tariqat kami dibangun atas 3 dasar. 1, la nas'al. 2, wala narud. 3, wala naddakhir. Ini rumus dari Imam Ahmad Ar-Rifai. La nas'al, kada boleh meminta-minta. Wala narud, kada boleh menolak. Wala naddakhir, kada boleh menumpuk. Ihonya mati ija, dosa beho.
Udah usah beho, mati aja. La nas'al, satu. Mana ceramah kok ada juga. Anu kah muter YouTube ke sana tak? Iyalah. Cek. Tadudi suaranya situ. Amunnya kawa gematian weh nang di sana tuh. YouTube di sana tuh. Ma hour nah. Anu penceramah dua. Bujur ya ini juga cuma tadudi suaranya situ. Di sini tuh dahulu situ tadudi. Anu pada hibang sana tuh di Gemati tak? Gemati. Itu di mana mic-nya gitu? Ya. Ya Allah. Nah. Lanjut sorangan nih nya. Jadi yang pertama rumusnya la nas'al, jangan memintalah. Tuh ingatakan siapapun, gurunya kah, muridnya kah, jangan minta-minta. Guru meminta-minta, memberi supan. Memberi supan, meminta-minta. Hakun nae, aku bamajelis nih, asal disangwe sekali bamajelis tuh sekian juta. Memberi supan. Apa dijalak bapak dah nangka itu. Anak murid minta-minta, memberi supan juga. Guruna dijual karena timbul oh orangnya kami perlu bantuan jurang siapa menyuruh guru kami aja, guru dijual katulahan lagi gitu. Jangan meminta-minta, hidup jangan dibiasakan meminta-minta, usahakan ikhlas semuanya. Yang kedua, wala narud, tidak boleh menolak, tidak menolak. Jangan pakai efek kayak tadi aja bulikakan kujur aja ya kayak itu, jangan digetok lagi. Yang kedua, wala narud, jangan menolak, jangan menolak. Bila orang memberi sambut, karena kita kada minta. Jangan bertutunjulan bila orang beri itu buat renai. Nah orang menjulungi, jangan kada coba buat renai. Apa susahnya? Yang penting orang memberi jangan ditolak, karena bila kita menolak pemberian orang bisa jadi orang lain tersinggung. Apalagi seorang tuan guru, seorang tokoh, ada orang hendak berhadiah, orang memberi lalu kita menolak, mungkin sangkaan orang macam-macam dalam hati. Nah palih Jarsidin menolak pemberianku, jangan-jangan duitku ini haram. Nah karena orang sangkaan macam-macam. Jadi rumusnya bila ada orang memberi apa aja terima, selama pemberian itu dalam tanda kutip tidak jelas keharamannya atau larangannya. Menjelas-jelas haram tuh jangan diterima. Nyata kawan imbah nguncang dadu beri ke seorang, itu jangan nginto. Awak nerima ngangerannya. Nah, jadi bila ada orang beri terima aja. Mau ada di majelis ini orang berbagi terima aja. Ada orang berbagi wadai terima. Ada orang berbagi nasi, ambil. Ada orang berbagi bini, ambil. Nambahi bini seorang ya lah. Mun ada dah harapan. Ada orang berbagi apa? Loko wae, loko bulan dudi misalnya. Ada nang hatinya ringan, hendak berbagi nasi gratis, hendak berbagi wadai gratis. Silahkan. Panitia jangan bersedia. Jangan bersedia, jangan dimulai. Pokoknya jangan dimulai, majelis ini jangan dimulai pemakanan. Bila hendak makan buat seorang, bila hendak makan tukari orang berjualan tuh nah. Nggak usah mengharap panitia pian. Kita sama-sama ikhlas saja. Jangan minta artinya panitianya dia kan macam-macam, jangan. Kalau ada nah hendak berbagi gratisan silahkan tanpa ada dari panitia. Nang pribadi aku guru hendak menjamu orang silahkan. Pian hendak menjamu orang nuntut ilmu bagus benar. Nah subuh-subuh situ sudah baandak nasi. Berapa bungkus bahasa dia berbagi, nah wadai misalnya napa-napa, apalagi kawa wadainya nasinya duitnya 100.000 di dalam bagi nang hadir 3.000 orangnya atau 2.000 kali 100.000 hapok tuh bang pian. Bagus benar mengkawa kayak itu.
Bila ada orang berbagi, la narut, jangan ditolak. Sama tuan guru gitu aja, diberi orang jangan ditolak. Masuk akan ranai. Imbah itu rumus yang ketiga, wala naddakhir, jangan menumpuk. Bila orang memberi kita pemberian itu tadi, jangan ditumpuk-tumpuk. Maksudnya diapai? Bila sampai zakat, keluarkan. Sampai waktunya sedekah, sedekahkan. Sampai waktunya di mana ada orang parlo, keluarkan. Ada orang hendak berhutang, hutangakan. Tapi di garis bawahi, bila menghutangi orang, pahalanya memang ganal, tapi risikonya pun ada juga. Wayah ini, hutang ini adalah salah satu alat pemutus silaturahim. Jadi nang bepandir ke ini nah, agar silaturahmi kita tidak putus, adakah dulu 500. Itu pandir nangka itu tuh sebujurnya bukan menyambung silaturahim, itu malah memagat. Gara-gara hutang orang bisa kada berawaan, kada dihutangi marangot, nah ada yang ini dihutangi pulang kada hihiran sampai tanggalnya, bila kada diguyang-guyang, kada ditagih-tagih, pupura kada ingat, karena bila ditagih masahkan parang panjang sara besantok. Nah makanya kita bila hendak menghutangi orang, ciri muhanya bujur-bujur. Amun ulun ciri itu bang, mana nang pembayaran, mana nang kada. Bila dasar sekali mengkhianati ulun, sampai kapanpun ulun tidak akan lagi menghutanginya. Bujuran, bukan ulun jahat, tapi ulun kada menghutangi, menyelamatkannya. Sekali dainya hianat, berdosa dah. Pian orang tahu hutang tuh, jangan mati biasa, mati syahid aja nang dijamin surga, dah kawa masuk, karena tahalang hutang. Mati syahid, apalagi mati sakit. Mati syahid jarang kawa masuk surga. Nah bayangkan habian, mati syahid, tahalang hutang, dah kawa masuk surga. Nah makanya bila nyabu mahianati sekali, kada percaya lagi pian, ja arwah nini bahari pilanduk tuh cukup sekali kena jarat. Tahu daripada jarat tuh di sini jangan lagi dihayau. Nih muhanya gini nah, ada pembayaran nah. Muhanya nah gini, ciri E bila dudinya hendak berhutang, apakah alasan yang penting jangan dihutangi? Soalnya bila kita mau hutangi, kininya kada bayar pulang, bebanyak pulang beban inya. Nah, jadi kita kada mau hutang itu bukan karena tega, tapi karena ingin menyelamatkan inya supaya jangan ada beban yang berat di hari kiamat kaina. Dinto. Berat biar mau hutangi orang ha. Memang kenal pahalanya. Jar Nabi as-sadaqatu bi asyri amsalihha wal qardu bi tsamaniyata asyar. Sedekah itu pahalanya 10, menghutangi orang 18. Ha, banyak menghutangi kada? Banyak menghutangi. Duit tabulik pahalanya ganal. Tabulik kayak mun orang bayari. Nah, duit hutang tuh pian tuh duit pian lah. Bila pian menghitung zakat, duit hutang tuh wajib dihitung. Misal nah ulun menghutangi orang misalnya 10 juta. Imbah itu nisab zakat misalnya ambil nang misalnya 86 gram emas. Anggap harga emas 1 juta, berarti 86 juta berduit wajib zakat. Ternyata duit di tangan ulun ini 76 juta. Tapi ulun ada menghutangi orang 10 juta, berarti jumlah harta ulun 86 juta. Karena lawan hutang tadi wajib dihitung, hanya keluarkan zakatnya. Karena hutang itu termasuk harta kita, lain harta orang. Kalau pang dihutangkan tuh berarti harta inya, itu harta kita karena pacang tabayari, pacang dibayari orang lawan kita. Nah itu perlu diketahui, jangan sampai kena menghitung zakat nang dihutangkan ke orang kada dibuat. Nah itu luput hitungan zakatnya, tak salah menghitung zakatnya tak. Nah mana layau tadi, bisa hutang layau. Jadi hidup jangan menumpuk. Nah ini rumusnya nah, bila 3 ini pian turuti jalan Imam Ahmad Ar-Rifai, insya Allah selamat. Insya Allah bilanya kita ikhlas saja nyaman menjalani, kada meminta, kada menolak, kada menumpuk. Insya Allah nyaman hidup. Jadi gurunya nyaman, nang belajar di majelis pun nyaman, karena sabarataan pondasinya itu ikhlas. Kalau mau olah majelis niat menyaingi lawan tuan guru lain, berarti tuan gurunya memiliki hati nang rigat. Kita pernah diceritakan
guru Saman mulia pernah berucap. Yang menceritakan ini guru Mu'az. Ujar guru Mu'az, guru Saman pernah berucap. Guru Saman berucap, bahari tuan guru itu bila melihat ada tuan guru lain membuka majlis di parakinya, maka si tuan guru tadi himong. Kenapa maka himong? Karena ada nang meringankan beban sidin. Misal di satu tempat sudah ada majelis, lalu datang tuan guru nahanyar baulah majelis juga, maka tuan guru nang tadahulu bermajelis tadi himong karena ada nang bermajelis hanyar. Kenapa maka himong? Tuan guru nang tadahulu bermajelis tadi sadar ini beban sidin sorangan asalnya, sekampungan satu kecamatan misalnya tanggung jawab si tuan guru malajari. Tapi karena ada tuan guru hanyar nang pemajelis, beban tuan guru nang lawas tadi itu diringankan oleh tuan guru nah hanyar. Sehingga tuan guru nang tadahulu datang bermajelis tadi himong, aku himong guru anuai karena ikam bermajelis di wadahku. Aku himong karena bebanku ikam ringankan. Asalnya berat aku menyandang, murid sing banyakan nih alhamdulillah ikam ada maringanakan. Aku Jasidin di sini mengaji kitab tauhid, mengajarkan kitab tauhid. Alhamdulillah ku dengar ikam mengajarkan fikih. Lumayan fardu ainnya untuk umat Nabi Muhammad sudah kita gawi bersama-sama. Itu orang bahari. Itu kisah guru Saman bahari tak. Amun ada orang batajak majlis, tiba-tiba ada nang bermajlis tadahulu sangit, sarek. Ada hajar aku bermajlis di sini datang betatajak juga misal. Itu berarti si tuan gurunya kada bahati barasih. Ada apa di balik itu? Memangnya majelis ini gasan apa? Persaingan lah. Majelis ini gasan model kayak orang persaingan dagang kah? Kada kayak itu. Mun majelis dijadikan tempat persaingan, kapan kita bisa membahagiakan hati Nabi Muhammad? Sedangkan tujuannya seorang datang dipilih oleh Allah jadi tuan guru untuk melayani umat Nabi Muhammad, supaya umat Nabi itu tambah faham masalah agama, tambah mengerti. Ada orang yang membantu, alhamdulillah, lalu saling bahu membahu bekerja sama. Itu yang semestinya. Dulu di zaman Imam Ahmad Al-Badawi, pian tahulah lawan Imam Ahmad Al-Badawi, tahulah kam tahulah bay lawan Ahmad Al-Badawi. Imam Ahmad Al-Badawi tahulah kam udah tahu oleh sama juga mungkin udah tahu juga. Imam Ahmad Al-Badawi itu wali besar di Mesir, makomnya rancak syairnya kita batawasul wansin bi rasulillahi wal badawi. Tuh orang-orangnya nanti sambat ngarannya tuh di Mesir makomnya. Dulu Imam Ahmad Al-Badawi ini berdiam di kampung Sidin, lalu diperintah Nabi untuk hijrah ke satu daerah. Jar Nabi ikam Ahmad Al-Badawiyah dakwah di kampung Ano, nggih dakwah Sidin. Babaya Sidin masuk di kampung situ, ternyata kampung situ sudah ada tuan gurunya nang alim, namanya Wajhul Qamar. Si tuan guru ni alim, banyak bisi murid. Wajhul Qamar nih. Lalu si Wajhul Qamar ini ketika masuk Imam Ahmad Al-Badawi, dengan keikhlasan Imam Ahmad Al-Badawi, ternyata orang-orang banyak mengaji lawan Sidin. Orang melihat keikhlasan, cahaya keikhlasan Imam Ahmad Al-Badawi, akhirnya orang banyak mengaji lawan Sidin. Mengaji bejurut orang kepada Sidin mengaji. Wajhul Qamar pun dihinggapi penyakit hati nang kada bagus, yaitu dangki. Bayang melihat orang mengaji banyak kawadah Imam Badawi tadi, Wajhul Qamar sangit. Napa muridku nih maka mengajian ke situ? Sangit karena merasa majelisnya tersaingi. Sangit inya. Babayainya sudah sangit, macam-macam menyambati lawan Imam Ahmad Al-Badawi. Macam-macam fitnah diulah lawan Imam Ahmad Al-Badawi. Disambati ini, disambati itu, disambati macam-macam. Ayo pian, tuan guru musuhnya tuan guru juga.
Nah mau pang tuan guru tuh dimusuhi oleh nang artinya ya orang-orang pejabat jarang mau musuhi tuan guru, nya lain urusannya. Mun TNI maulah musuhi ulun. Babinsa nih, apa aja babinsa aku mau musuhi guru Yanur, dada urusan aku. Saingan apa lawan guru, dada. Nya nang mau memusuhi itu sama labelnya nih sama pedagang sama pada pedagang bararangutan, nang buhumba sama pada tukang buhumba, calon sama pada calon. Bisa saingan tuan guru juga nama hantam. Maka si wajhul qamar sangit maulah fitnah maulah macam-macam menyembati Imam Ahmad Al-Badawi, tujuannya menghancurkan nama baik Imam Ahmad Al-Badawi supaya Imam Ahmad nih kada payu lagi, supaya Imam Ahmad ditinggalkan orang, jangan lagi orang mengaji ke situ. Akhirnya ngarannya orang izin Rasulullah nang berdakwah itu kadang-kadang digatuk pian nangaran ulama asli itu pian biar inya kada malawan Allah nang malawanakan ya Allah nang malawanakan itu jurang nang daging ulama tuh beracun yang itu tak daging ulama beracun sidinnya kada sangit sidinnya kada sarik Allah nang sarik waninya ikam ya Allah Ta'ala menyembati kekasih kok hadang ha ikam karena Imam Ahmad Al-Badawi dimusuhi oleh si wajhul qamar. Singkat cerita wajhul qamar pun dicabut ilmunya sampai wajhul qamar gigilaan. Gara-gara apa? Tamusuhi Imam Ahmad Al-Badawi. Dari tuan guru bermajelis juga gara-gara tamusuhi wali ilmunya dicabut dan jadi orang gigilaan. Kisah bahari. Kenapa? Inya merasa majelis tugasan bersaing pang. Coba bangun diniatakan membangun majelis, maulah majelis niatnya untuk sama-sama selamat dunia, selamat akhirat, itu niatnya, bukan cari persaingan, bukan itu. Kita hendak selamat. Akhir zaman ini zaman fitnah, jangankan orang awam, tuan guru gin bisa layau, apalagi orang awam. Dengan pemajelisan nangka ini ibaratnya ini charger ces-cesan pian di sini sebulan sekali mences. Kena wadah guru lain ada 6 mingguan pian mences. Bagus. Makin rancak dices, makin bagus. Insya Allah baterainya kada drop. Tapi lamunnya kita kada bisa beces, yaitu nang drop toh. Mati hati jadinya gara-gara kada suah tadengar ilmu. 3 hari je Imam Ghazali, aku kada mendengar ilmu, hatiku ni karas. 3 hari. Apalagi 5 tahun dah suah dengar ilmu. Alahan pada batu kerasnya ngentok membating tahu tapi bating bating itu ibarat nang adunan untuk tapi kada kamir itu tawakakan hakataweng mentakoi bunyinya itu bating ngarannya karas. Nah sehingga ulama kita mengatakan mautul qalbi alamatus syaqawah wasu'il khatimah. Bila hati itu mati, ciri orang itu calaka, ciri matinya kada baik. Nah makanya kita bermajelisan ini tadi tujuannya apa? Supaya jadi orang baik. Kita merasa kita ini kada baik belum? Kita merasa kita ini kada baik. Ada yang merasa baik? Angkat tangan. Nang merasa baik, angkat tangan. Silahkan angkat tangan. Nang merasa baik. Ayo, biar wani lah merasa baik. Kata kawa, ini bila marasa itu berarti ada sifat keakuan. Sugih, bagus. Marasa sugih, kada bagus lagi. Alim, bagus. Marasa alim, kada baik lagi. Bisa jatuh ke ujub, bisa jatuh ke sombong. Ya marasa. Merasa memiliki, Bang. Nah makanya hidup tuh belajar jangan merasa memiliki. Ujar almarhum Ki Haji Zainuddin MZ, belajarlah hidup tuh nang kayak tukang parkir. Tukang parkir tuh nah filosofinya dalam benar. Tukang parkir banyak berisi kendaraan, tapi sedikit pun tidak pernah sombong. Jujuran, tukang parkir tuh banyak kan berisi kendaraan. Tuh di sekolahan tadi banyak kendaraan situ. Parkir, banyak parkir. Ada lainnya sombong. Jadi tukang parkir tuh banyak loh kendaraan tuh, kada sombong inya. Kenapa inya kada sombong? Karena inya merasa tidak memiliki. Biar banyak besusun berapa sebidang motor, kada sombong inya merasa lain ampunnya. Kada mau sombong inya.
Nang kedua, hidup ini belajar jadi tukang parkir, itu barang, itu sepeda motor, itu mobil titipan. Namanya titipan, suatu saat pasti diambil. Kayak itu tuh kita nih hidup. Makanya hidup jangan merasa memiliki binian atau lawan laki. Jangan merasa memiliki boy. Kadang kepemilikan laki pian itu bisa saat ini dimiliki oleh pian, esok-esok dimiliki oleh wanita lain. Bisa buah ketok. Nah makanya belajar buah ka majelis tuh maulah jangan merasa memiliki. Jadi mun laki itu bebini pulang kada papa. Kenapa aja kada papa? Anu guru wae ulun merasa laki ulun ni kadang pun ulun juga. Wah kayak itu orang. Kayak apa? Ibu-ibu lupak akor kah? Oh ibu-ibu lupak akor kah? Oh nyaringnya tuh bini siapa kan tak? Kade aja kan berarti merasa memiliki itu bu ya Allah begaya aja bolah jangan diambil hati bu ulun mahir panggaya pang orangnya pian jangan kan orang bini ulun gin ulun gayai itu bang anu lah minta izin yang lah kawin lagi ulun lah tak bini ulun tok kawin hak aja bini ulun kan alhamdulillah begaya tuh supaya awet muda jadi hidup tuh kada tapi maok bawa kureheng cuma begaya tuh jangan oper ya ada overdosis begaya tuh begaya aja sampai kelewatan nah itu tuh bisa jadi kalahi kayaknya begaya kelewatan tuh tak masuk sandal kawan dipatak apa kada sangit kawan hilang sandal apa ada kawan menyenyarek lagi bulik tamparnya pian bapatak sandal kawan jangan berlebihan juga bergaya atau sesadangnya aja hidup jangan merasa memiliki supaya hati itu tenang bisi duit bisi amas bisi macam-macam bisi sarang burung jangan merasa memiliki burung tuh titipan hari ini walidnya dititipkan di sarang pian esok walidnya bisa dititipkan ke orang nahanyar maulah bisa kada mungkin guru aja karena mungkin ini pindah walidnya tuh sudah bercucu babuyut di dalam sarang kami kada mungkin guru pindah ilmu Allah Ta'ala siapa nang kada kawa biar sudah bercucu babuyut jatuhan pindah karena na ampun walid nih kada syukur orangnya bermaksiat terus mentang-mentang banyak panen walid saban malam langganan di warung Jablay misal akhirnya dicabut Tuhan walidnya berpindah ke orang nahanyar maulah nah hanyar maulah ini siapa? Donatur masjid, donatur majelis. Masya Allah, aku jarnya maulah sarang walid nih ya Allah, hai. Kami sedikit aja mbak ambil, kami sisanya untuk masjid dan untuk majelis. Pas pertama maulah memanen sekali panen 10 kilo. Dijual harganya sekilo berapa wah ini? 10 juta kah? Nang beras anggap aja nang standar lah 10 juta kali 10 100 juta. Unjuknya ke majelis 10 jutanya 90 bapadah awal maulah iya aja pang gasan masjid guru wae gasan majelis guru wae kami paling sedikit mau minta bayar dapat 10 kilo harau 10 juta aja yang menunjuki majelis nasib jatuhan guru mendoakan wara nah kayak ini nah, orang tuh bila minta doa wan guru maulah sarang walid jadi saban bulan tuh jangan kada diatari guru nah, itu tanda terima kasih barakat doa sidin yo lalu jadi gitu ini sudah orang mendoakan kena guru wajib bila sudah beisi kena ada kami saban bulan kami matari majelis pian sekali nang anu dede lagi 2 tahun dede cungol habarnya maka panen taros ujar cuma toh ada di sini jauh sono jauh di sini alhamdulillah ada serbujur ulun suah pian membawa orang hendak maulah sarang burung datang kau dah tuan gurunya nih pina kasyap pang sidit guru aja ulun nih hendak maulah sarang burung niat untuk dakwah guru langsung ditatak guru lagi 1 kilo 2 kilo tuh hai jisidin kau kawai kena gesan dakwah coba kena beisi 10 5 walas kilo parai jisidin kau kawa binimu nama malarkan jisidin dikasap sidin dahulu ketahuan sidin bernyembini pemalar nah makanya lah laki anak ngatakan lah
bila pian coba usaha duit jangan berataan diunjuk ke bini. Ingatakan tak? Ingatakan benar. Jadi laki jangan duit diunjuk ke bini berataan mulai hari ini. Nah ini nih jadi binian pengajian, nah aku kada setujunya Guru Yanor nih dan mulai hari ini jatahku berkurang di rumah gara-gara Guru Yanor aja jar memanasi lalakian kayak ini. Bujuran patut dipikirkan lalakian, jangan hidup tuh kada berduit di tangan, harus ada duit di kantong, ada duit di sasanguan kita nih. Jangan berarti diunjuk ke bini, nangkes diunjuk ke bini, ATM diunjuk ke bini, mananya ampun seorang. Harus ada dong kita bisa simpanan, jangan kada bersimpanan. Jadi ada kisah bahari orang beisi pencarian 300.000 sehari hasilnya. Alhamdulillah bu ay pak ay 200 unjuk sidin kabini 100 simpani sidin. Jadi jarnya laki bapak dah yang ini duit 200 simpani. Jenyam bini maka biasanya 300 ujar guru tadi di sisi pani 100. 200 tuh cukup banyak. Ulun sedikit ja 100 ja sepertiga ja ikam 2/3 memingkute. Ayo hak jenyam bini mun kaita. Gesan apa 100 tuh gasan simpanan ulun jenya laki. Berjalan 5 tahun ternyata data nyambini ini hibak di buku. Hari ini masuk 100, hari ini masuk 100, hari ini masuk 100, dicatat nyambini tanpa terlewatkan. Genap 5 tahun, hitungannya genap 180 juta. 5 tahun kali 100.000, 100 itu 360 harinya 180 juta. Genap 180 juta duitnya. Jangan nyambini yang sadang dah nukar mobil Avanza. Jadi jernya laki apanya pura-pura kedendengar nih apanya jernya laki itu nah pian sehari nyimpan 100 lo kok joh jernya laki kayak aku kada bilang jaha kada tahu aja nyambini pokoknya ku catat 100 lo nah jernya laki camoh kene pokoknya ulun handang kada mungkin 100 tuh habis seharian kada mungkin aja jernya laki dasar ku simpan panggesan simpanan kok ambil jernya bini simpanannya yuha jernya laki tulak nyalake. Singkat cerita bulik ke rumah, sampai ke rumah alhamdulillah nyalaki datang bertiga beranak. Sidin binian seikong, anak halus seikong. Apa ini jenyam bini? Inilah umanya simpananku selama 5 tahun. Alhamdulillah. Jangan dituruti. Maksud ulun tadi itu bersimpanan nang wajarnya, nang itu jangan dituruti, bahaya akan menyulut api perpecahan dalam rumah tangga. Tidak semua lelaki sanggup berpoligami, tidak semua lelaki sanggup menghadapi istri tua dan istri muda. Hanya orang-orang tertentu yang bisa seperti itu. Apalagi menyatuakan orang-orangnya aja. Biasanya bini tuha dan bini anom bagaikan kucing lawan anjing. Biasanya rancak bakalahe, rancak bahual. Bila mau baparakan, ya namudil kayak berebut iwak. Aja seikong. Dia rancak kayak berebut iwak. Jarang mau bersatu. Nah, pianmu ada melihat nang kau menyatuakan, patut dikaji ilmunya. Apa amalannya guru jar supaya kawa kayak itu amalannya gampang. Sehari pian amalakan membaca ya wani ya wani ya wani 100 kali. Ya wani baca imbas sembahyang subuh 100 kali. Ya purun baca 100 kali imbas sembahyang maghrib. Ya wani 100 kali. Ya furun ya furun ya furun. Ya purun 100 kali imbah maghrib. Sako ada nama amalakan. Artinya bapoko wani lawan purun dinta. Ya Allah, ulun rancang mendengar pian lalakian ini bebandir anu jar. Aku guru aja orang berumah banyak kok kada bihiri. Orang mobil banyak aku kada bihiri. Tapi bila orang babini banyak bihiri bener aku. Banyak buai lalakian nang itu. Entah apakah yang ada di pikiran lalakian tersebut. Nah kayak itu. Mana layau tadi ya. Hidup jangan merasa memiliki dan hidup merasa dititipi. Umur titipan, harta titipan, sehingga ketika kita merasa dititipi kita ada tanggung jawab untuk menjaga. Awak ini titipan Allah, umur dititipi, kada salawasan hidup di dunia.
Makanya gunakan kesempatan waktu hidup untuk menyiapkan perbekalan di akhirat. Hasadu ummati baina sittina wa sab'in, jar Nabi. Diakhiri umur umatku itu antara 60 sampai 70. Itu batasan hidup kita. Maka orang yang pintar ketika inya hidup pasti inya gunakan untuk kebaikan. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang nang pintar itu, jar Nabi, nang kawa meredam hawa nafsunya dan menyiapkan perbekalan menghadapi kematian. Itu orang pintar. Kayak apa salah satu persiapan kita untuk menghadapi kematian? Dengan cara mengkaji ilmu. Di mana dapat ilmu? Yaitu baparak lawan orang alim. Hadir di majelisnya orang alim. Tak kumpul bahuhurun lawan orang alim, baka kawanan lawan orang alim. Insya Allah ilmu kita tambah banyak. Tambah kita banyak dekat dengan orang alim, tambah banyak pengetahuan yang didapat oleh kita. Karena orang alim tuh wawasannya beda-beda. Guru si A wawasannya kayak ini, guru si B wawasannya lebih banyak, guru si C wawasannya lebih banyak. Ada nang kayak itu. Ada tuan guru ini orangnya misalnya panjalan, berarti wawasannya banyak, inya mengetahui daerah sini nangka ini, daerah situ nangka ini. Itu tuh wawasannya banyak, perlu kita kaji. Kayak apa pian menghadapi masyarakat nangka ini, kayak apa pian menghadapi masyarakat nangka itu perlu kita kaji untuk tambahan wawasan ilmu kita. Nah yang paling penting mau dulu duduk di majelis ilmu. Rancak sudah hadis ini ulun bacakan dimanapun, tapi kada salahnya kita mau ulang. Dalam pembukaan kitab Lubabul Hadis itu dituliskan oleh Al-Imam As-Suyuti hadis Nabi. Di hadis yang pertama Rasulullah bersabda kepada Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ya bena Mas'ud, jan Nabi, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wala taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabatin. Wahai Ibn Mas'ud, ikam duduk di majelis ilmu satu mat, baik siang maupun malam, waktunya tasarah. Majelis itu majelis ilmu, ikam duduk di dalamnya, tidak menulis satu huruf, tidak menyentuh pulpen, tidak menulis satu huruf pun, itu lebih baik bagi ikam daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Satu budak kita merdekakan, pahalanya liwar ganalnya. Ini 1000 kita dapatkan. Di mana bisa dapat pahala kayak itu? Duduk di majelis ilmu. Wa nadharuka ila wajhil alim. Nabi menyambung sabdanya, ikam mancangangi muha orang alim, khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah. Ikam mancangangi muha orang alim lebih baik daripada ikam menyumbang 1000 ikung kuda untuk sabilillah. Satu kuda wayah ini 20 juta kali 1000 20 miliar. 20 miliar pian basodakoh masih lebih baik pahalanya mancangangi muha orang alim. Han, di mana bisa dapat nangka itu? Di majelis ilmu. Di majelis ilmu pasti ada orang alimnya. Nya mau pang nembungol majar. Munya nembungol majar camoh anak murid. Kalau guru kencing berdiri, maka murid kencing berlari. Mun gurunya nyanyok, anak murid pasti lebih nyanyok. Gurunya bisa menjamak sembahyang 5 waktu sekaligus, anak muridnya pasti banyak nambah tamat. Aku aja gurunya sembahyang tapi ku jamak seharian. Usolli fardhus subhi wad dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i borongan lillahi ta'ala. Mun gurunya wani kayak itu ilitihiha, anak muridnya bisa banyak batamat. Guru Haji Jakawa menggabung sembahyang seharian. Baik kita ada sembahyangan. Nah, bila gurunya parah, anak muridnya nyanyok lagi tak? Kayak itu. Nah, makanya di majelis itu ya pasti ada orang alimnya. Ya walaupun secara pandangan sebenarnya tidak masuk dalam kategori orang alim karena tidak layak memang, tapi harus adalah ta'alim sedikit pada anak murid.
Tapi guru kada merasa alim juga, si alim nih kada mulia juga, mendada nang mendangari lapau sorangan di masjid, lapau nah nangari dada napa aja saya kongin to menghabisi listrik masjid mulia lah jadinya mau mendengar dada kada mulia. Jakanya rakaman tuh lain urusan, tuh ada nampak can diputar di YouTube, diputar di mana tuh rakaman, ini dada direkam kada bermajelis langsung kayak ini kada jo lapau di masjid. Nah mulialah, kada mulia orang alim mulia karena ada yang belajar. Si pelajar bisa dapat manfaat ilmu karena ada nama ajar. Antara al-alim, al-muallim wal muta'allim syarikani fil khair. Nang maajar lawan nang dilajari, dua orang yang bekerja sama dalam kebaikan. Si alim dapat pahala, nang belajar dapat pahala. Kayak itu orang yang berkecimpung dalam ilmu rezekinya dijamin Tuhan. Ini pian hari ini hadir otomatis kada kau begawi, padahal pian ini hendak begawi hari ahad nih ada juga nah artinya hendak ke pengantinan, mau ke pengantinan kau aja disiasati kau aja tulak menyubuh saruan kada juga majelis jam 9 jo mulai pengantinan jam 7 buka dah ya lo kawa makan sarapan dulu hanya ke majelis kan kayak itu kau aja toh di akalan nih paling nang kada kawa ke majelis bubuhannya nang disiwa orang hiburan bener ya nang ada kawa ke majelis inya pacang menghibur orang di pengantinan jadi kada kawa ke majelis inya hendak aja nya kami ke majelis tapi karena ada job menghibur orang nah itu kada kawa itu uzur bener inya tapi kada hari-hari juga kalau nang kayak itu kada hari-hari juga tah. Jadi apa ngarannya mineknya mana tadi kisahnya yuk nyanyok nah pian kada begawi nih hari ini kada begawi percaya pian dengan hadis Nabi jar Nabi napa talibul ilmi takaffalallahu birizkihi orang nang nuntut ilmu rajakinya dijamin Allah jangan takutan pian kada begawi hari ini bisa jadi nang kada begawi ini menjadi penyebab rajaki lain dengan mudahnya datang kepada pian. Coba lihatilah kakanakan di pondok tuh nya kada tapi begawi kada begawi ada di pondok begawi lah jarang ada kakanakan di pondok begawi berenai tapi rajakinya ada kada ada ulun bahari aja merasa lagi mondok tuh kada kau begawi bahari ulun sebelum mondok bedagang ada pedagang rundap gramokson basmilang herbatop racun tikus itu dagangan ulun bahari pian hendak bertakon masalah obat bepadah aja ulun tahu bagaimana bulik berdagang di pasar betimbang pupuk urea TSP nah habang into ditimbang ada lagi nanggesan ma anu gatah rajin nah pana biru-biru kayak kaca atau luka tangan kasar tangan ini nah sampai ini nah kasar dah kau mampihe jurang hendak malicini jar kasai lawan hampas kopi kada sawat mangasai kada sawat ma anu ada sawat nih ani tangan ini nah kasar sampai ini pian bila bersalaman wa orang tangan kasar tu pertanda orang tu pekerja keras bukan seorang pemalas nah cocok diambil Minanto itu orang artinya orang ini kada pengoler kada berpangku tangan ya ada nang berpangku tangan kayak hadangan lingkur mung kada dihambat kada bangun mung kada dimamai oleh mintuha kada mau ambil nang alat begawi nah itu tuh nang kayak sapi kayak hadangan ya kayak itu tak kita ada tangan kita nih kasar mulai bahari begawi pas masuk pondok kada kau begawi lihat Tuhan maulah akan rajaki di pondok ulun hanyar berapa bulan masuk disuruh guru maajar di TK Al-Quran ikam norai gini kami maajar kami menganggap bacaan ikam tuh bagus ikam gini maajar kakanakan kami kawalahan karena kakanakannya banyak ikam menggini digajih guru bahari 75.000 cukup karena ulun pemakan cuma hintalo kada bisa basayur kada bisa napa-napa kada bisa ulun makan iwak karing tuh mulai bahari ulun kada makan iwak karing tuh maaf aja pang ulun kada iwak karing parai ulun kada sama hundang ulun kada makan hundang aja saganal-ganalnya hundang galah maaf ulun kada makan nyaman guru menurut pian nyaman menurut ulun kada karena rasa kita berbeda-beda ujar pian bungas jauh ulun kada ujar ulun bungas jepian kada rasa masing-masing ya lah rasa ada kau didustai pian ujar hati cinta dasar cinta ujar hati benci dasar benci kada kawa benci katakan cinta cinta katakan benci kada kawa mendasar kada cinta
lapas itu mendasar cinta perjuangkan. Andai rasa di hati. Kiu kiu cukurukuk empuk jeruk. Kiu kiu jaga kanakan cukurukuk. Mau bener. Rasa tuh berbeda-beda. Ulun hintalo aja makan jujur aja. Samingguan tuh berbeda-beda masakannya. Hari ini hintalo mata hadangan. Mata sape tahu ay. Esok hintalo nang bedadar. Esoknya lagi hintalo bercampur nior. Esoknya lagi hintalo bercampur pucuk waloh. Esoknya lagi hintalo bercampur mie sedap. Esoknya lagi hintalo bercampur jagung. Esoknya lagi hintalo bercampur sajiku. 7 hari itu lain-lain menunya. Hintalo aja tapi ulahannya berbeda-beda. Kan kayak ulun bahari makanya nyaman digaduh ulun nih. Adalah nah manggaduh ulun. Ada lapah kan deh makanan nyaman banget pian. 75.000 digaji guru cukup benar. Alhamdulillah tuh bahari. Pas ulun kamar tapura kada kawa lagi begawi karena sekolahannya tak kurung dipagar oleh guru. Dah kawa begawi guru dada nyuruh jua ma apa-apa. Yakin dengan sabda Nabi orang nuntut ilmu rezekinya dijamin. Bila hendak habis duit ada datang duit. Di mana datangnya? Ulun bila malam Jumat jarang tak tinggal sembahyang hajat wadah bupati. Zaman itu tuh bupatinya Haji Herol Saleh Pangeran Haji Herol Saleh. Masuk aja guru. Kita 2 buah pickup tulakan ke wadah bupati. Ulun tak buat tak. Pokoknya bila tak buat sembahyang hajat bulik nyata 50.000 paling kurang. Bahari itu kada kawa ikhlas dah kawa. Karena satu-satunya yang diharap itu. Pokoknya bila mau masuk ke rumah bupati itu panjang ada kuriheng. Nah tontong sembahyang hajat makanan buah macam-macam bawai aja bupati bawai. Namanya nang karing-karing itu kami buat nah limau, apel, anggur buat di kantong. Makanya gamis gada ganal kantongnya bahari. Maulah kami bahari gamis kantongnya tuh diulah kantong ajaib. Gonol dalam sampai ke sini nah gonol penuh lebar. Jadi bila tulakan tuh bapala saruan. Nang kada kawa dibuat semangka aja. Udah babalah bapak mensawat membuat gitu jimus kantong kan bahari karena bila sampai ke asrama kami beurak makanan nih kami urak maber makan bersama kami urak nah teh kotak botol sosro buat itu bang karena besalaman wan bupati nah tuh amplok dah seting sorang wah itu pasti dah kuriheng biru aja kawan pasti dah buka 50.000 nyaman wadai 1.000 aja bahari yalah wadai 1.000 imbah itu minuman murah di dalam pondok 50.000 cukup nyamannya bahari. Alhamdulillah tuh artinya ini orang nuntut ilmu rezekinya dijamin Allah. Pasang niat pian dari sekarang selama hayat masih dikandung lintuhut hayat masih dikandung badan aku hendak nuntut ilmu. Di mana majelis ada aku datangi, di mana ada tuan guru baca ramah ku dengari. Pasang niat baik-baik. Mun pian mati biar matinya ditilam di rumah pian atau di rumah sakit tapi niat nuntut ilmu maka pian dicatat mati syahid. Kada perlu pian artinya tulak ke Palestina situ kada perlu. Aku guru aja anak mati syahid tulak ke Palestina kabisaan pian napa mengikuti pistol aja kada suah ngintung ngarannya aku guru aja bila ada bom ku hadangi bungol bunuh diri ngarannya awak nang kada ada kabisaan nak berbuat ke situ malah lain hakalakuan pian hendak mati syahid ada cara yang lain cara mudah seperti niat nuntut ilmu. Nah maka alhamdulillah hari ini kita memulai majelis pasang niat pian mudahan bulan dudi kawa hadir pulang. Baniat itu mudahan kawa istiqomah sampai akhir hayat. Nah, itu insya Allah. Jadi alhamdulillah hari ini, masya Allah, alhamdulillah jamaah antusias untuk menghadiri dan ngarannya dalam pemajelisan ini kita perlu saling paham memahami. Panitia listrik itu bayar. Imbah itu panitia mungkin apa-apa perlu biaya. Nah mana artinya pian hendak menyumbang gasan majelis silahkan sumbang. Gasan majelis silahkan di mana ada kotak amal masukkan
di mana artinya ada apa panitia berjualan misalnya ditukariakan, misalnya kayak itu tuh tujuannya untuk apa, untuk kemaslahatan majelis juga. Nah kayak itu munnya ulun jangan dipikirkan, ulun dosah dipikirkan, bila ulun awak sehat pasti ulun datang, kecuali ulun kada sehat, kenapa juga gurunya kada datang, koma di rumah sakit, nah oke lah, ulun jangan dipikirkan. Bilanya artinya pian menyangui ulun sambut, ulun tarima, karena la narut tadi kada menolak, cuma ulun la nas'al kada meminta. Bila pian menyangui ulun tarima, bila pian artinya kada menyangui ulun hadangi. Ah itu begaya pintarai, jangan ditatak. Ini karancakan bola fitnah itunya nan ditatahan ya lo koja mata duitan juga lo kojar. Ada pintar. Itu orang bagaya supaya jamaah tuh kada tegang, kayak tau orang. Gawian tujuannya mah api orang, karena ditatak anda di TikTok rame orang mengomen. Han ya lo koja aku mulai awal dia menangguh di jasa ikong aja. Hah, ya lah kena kisah nampi nak kasyap aja lagi ujung-ujungnya. Dah orang bagaya jangan kayak itu. Nah ulun jangan dipikirkan, ulun jangan dipikirkan. Nah, bilanya apa ngarannya ulun capat datang kada ada kegiatan, mungkin bila takana malam ahad pas pengajian mungkin bisa bermalam di sini sudah. Bila ulun salapah mungkin ditambahan, sehingga bila asa anunya bisa juga masih di Banjar bisa juga nya kada menantu arah, kada nantu arah. Jadi yang penting panitia tuh siap sedia, di mana artinya ulun konfirmasi ulun istirahat di sini ya siap istirahat kita. Nah kita punya ulun berduit kan ulun ulah rumah seorang di sini. Ulun tukari dihigani rumah ulah rumah sabubuting kan usah gandal, ada pangguringan ada pangamihan ya gesan makan ya udah selesai, ada tapi begegandal ya kalau buka lawang kelihatan ranjang ada apa ya kayak itu kan jadi ya. Jadi bilanya acara bulanan ada di situ kan nyaman, bila orang hendak hilang langsung ke rumah kan gitu. Jadi sebulan sekali niup banyu di situ gawian gitu. Jadi tabib pulang. Nah kayak itu aja nyamannya nyaman aja di tutukari ya kalau dihigas ini ulah dihigas ini selesai ada tapi minek kada usah gandal biar 5 kali 5 ya Allah 5 kali 5 20 kada usah beton kayu aja gen biasa ulin mulai atas sampai ke bawah. Mau bener juga ada tuh begaya aja begaya insyaallah monya ulun bisa anu kayak tak nya di mana ada majelis tuh sebujurnya nyaman guru tuh berumah seorang di situ nyaman. Kayak misalnya ulun ada majelis di Barabai, nah hendak kayak maulah rumah di Barabai sabuah ya kala. Nah cuma bila maulah rumah tuh jangan kosong, itu harus ada nama haragu rumah tuh nambah masak di dalam nang basah sapo, nah itu harus ada itu. Jadi bila naik tuh bersih sudah rumah kayak itu nah ini nyanyok pandir lah kayak ini. Nah jadi kesimpulannya ayo semangat kita menuntut ilmu. Insya Allah bulan yang akan datang kita akan memulai pengajian kitab. Insya Allah kitabnya kain aja ulun cari iyakan kitab apa nampatut kira-kira ulun menawarkan lawan pian hendak Arab gundul kah hendak Arab Malayo kah? Arab gundul kah Malayo kah? Nah banyak bersuara Malayo. Jadi mungkin Arab Malayo wae ulun pilihakan kitabnya. Insyaallah nanti tipis-tipis saja kan kitabnya. Bila pian berkenan, insyaallah kitabnya kami bawakan bulan kaina. Jadi pian menabus di muka aja lagi kena mahadiyahi kitabnya tah. Nah kita. Jadi ulun rahasiakan dulu ngaran kitabnya ini karena ulun sambil mencek mana nang patut. Gitu. Dan ulun merahasiakan ini supaya nang lain jangan ada menukar ke toko berdahulu. jadi ini politik tuan guru aja juga nang ini lah. Bah guru ini pintar juga aja. Bukan ada apa-apa. Ya loh artinya kitabnya nih langsung disediakan. Nah pian bawa duitnya aja. Ya anggaplah bahasa dia 20 atau salawe cukup. Insya Allah kada lebih pada kita. Bila kitabnya tipis, mun kitabnya kandel mau kada mau beratus harganya. Insya Allah nanti tipis saja insya Allah. Jadi karena tadi banyak suara Arab Malayo, insya Allah kita pilihkan kitab nang Arab Malayo. Menyepian minta Arab gundul, ulun layani aja juga. Nah, kata cuman banyak suara gitu. Dan guru kita memberi pesan kayak ini, Jarsidin, Ikam, bila bermajelis rutin harus ada baca kitab gundul, harus ada.
Tujuannya untuk apa? Supaya ilmu ikam bahari itu jangan hilang. Ikam belajar nahu, ikam belajar sorob, jangan hilang ya guru. Alhamdulillah nang kitab Arab ulun sudah ada rutinan di 3 tempat. Di Ponpes An-Najah Mangguruh Kabupaten Banjar, ulun baca kitab Adabul Alim wal Muta'alim karangan Kiai Haji Hashim Asy'ari, bahasa Arab. Imbah itu kitab Lubabul Hadis, malam Salasa ulun baca di Tinggiran Anjir Subarjo. Ini malam Salasa ini nah majelisnya nih di Tinggiran. Itu kitab bahasa Arab. Imbah itu nang ketiga di Anjir Handil Barunai Pal 18. Itu di Masjid Baitur Rahman ulun baca kitab Kaifa Takunu Ghaniyan bahasa Arab. Di tempat lain ulun ada juga membaca Arab Melayu. Ada juga Al-Wajibat wal Muharramat. Ada juga kitab-kitab nang lain, terjemah Ad-Diyaul Lami' dan lain-lain sebagainya. Banyak kita membaca di tempat lain bahasa Melayu. Ada juga di majelis lain ulun baca pakai bahasa Indonesia langsung. Ada, karena ada salah satu guru bepesan ke ini, kada berataan orang ya nurai jasidin bisa baca Arab Melayu. Sesekalilah di majelis ikam, di mana ikam pilih, ikam bacakan bahasa Indonesia, ibarat inya menjaga nyaman kada minek. Nah ada ulun baca kitab 50 adab dalam 50 keadaan. Itu bahasa Indonesia, ditulis Sayyid Muhammad Amin bin Idrus bin Syekh Abu Bakar bin Salim, muridnya Al Habib Zain bin Smith Madinah. Pelajaran dari Habib Zain ditulis pakai bahasa Indonesia. Ada ulun baca kitab lain di situ. Nah di sini insya Allah disepakati kita Arab Malayo, Arab Malayo. Disinilah insya Allah. Yang kedua ulun meminta mudah-mudahan panitia bisa menyediakan ulun kursi dan meja untuk bulan depan. Jadi minta tolong disediakan meja ya kada usah harap nang saala kadarnya aja, nang kaya wadah ayah harjentona bemeja bakursi nyakawa kursinya berputar-putar bagus. Nah supaya nah kayak itu nyaman berputar-putar. Nah kayak itu kayak di Anjir Pal 18 tuh ulun bakursi, ulun minta kayak itu. Nah imbah itu permintaan berikutnya mun kawa dikabulkan kipas angin banyaki. Mun kawa dikabulkan. Nah misalnya di dalam ini dibagi-bagi namana nang sugih-sugih ndangar ngene nak berkumpulan pian nukar kipas angin neh gonol pahalanya mahimungi orang dalam masjid. Masjid ini bujur ventilasinya gonol, kipas angin banyak, nusianya sasak, lalu oksigen kurang, kebanyakan karbon nang keluar, lalu akhirnya panas. Nah tambah cuaca pulang, lalu mudahan kawa nang manukarakan itu. Alangkah bagus lagi mun di muka ini ada AC nang balamari. Bagus lagi nginto nang spesial gasan guru aja ta. Jadi di anak di belakang nih dingin nam tuan guru ya lah. Kada lapah nah itu menyakawa. Mbah itu lawan di luar. Ibu-ibu tuh nah mun kawa diandaki kipas nang bauap, mun kawa lah, mun kawa. Mun kada kawa kada ulun kada maksa. Cuma usulan diterima alhamdulillah, kada diterima kada apa-apa. Nah ini harus ada kerjasama antara pihak relawan dengan orang-orang sugih, dengan orang-orang berduit. Tolong dipahami, duit pian banyak tuh gasan apa? Mungkin ada gasan kebaikan. Nah alhamdulillah ulun himung melihat pian hakon maurok tanah, pian hakon maulah ini macam-macam. Himung ulun melihat ini artinya nang sugih bergerak untuk membantu majelis. Nah ini sisanya pulang penyempurnaan. Ayo nang sugih-sugih bergerakan kita, bangunan kita, kumpulakan duit kita untuk menukar kipas angin. Ulun memulayakan berdahulu hari ini bari 500 gen mayu wae lokoleh. Mudahan cukup duitnya 1 2 3 4 5. Nah sisa 50 kok ambil. Nah mat, tari makan mat. Neh nang sugih lah ulun nyumbang 500. Pian nang sugih sawat berduit pada ulun 500 juga mau empati luput. Nang berduit tuh minimal 2 juta kah, kayak 3 juta, 10 nang sugih kurang ya. Nah, gesan di majelis, barang nukar kipas angin, nggak jangan nukar gula batu ha. 50-nya ku buat gesan belanja. Karena di kantong dia udah pulang duit, nah habis deh lah, sini habis, di sini pang habis di dompet, deh. Gula batu benar lagi dah, ada lagi. Nah, gas itu gen. Jadi insya Allah bulan depan kitabnya ulun bawakan lah insya Allah.
Jadi siapakan duitnya aja kisaran 20 atau 25.000. Nah terakhir ini ada hari ini Habib membawa siwak. Jadi Habib ini rencana mau ulah pondok pesantren beliau, insya Allah. Jadi dengan cara mencari dananya berjual siwak. Nah itu ada di depan sana orang berjualan siwak, itu duitnya gasan pondok pesantren. Jadi pian nomor berkenan manukaryakan silahkan tukaryakan gasan manggini Habib berjual siwak. Ini lain ampun ulun lah pun Habib. Ulun kadada berjualan, ulun bulan kinaja membawa kitab. Nah itu tah ingin situlah minta redho minta halal, mudahan nah hadir berataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampe, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian. Mudahan kita berataan hidup berberkat, selamat bahagia sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, terkumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijahin Nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal majlis al mubarak ya arhamar rahimin amin ya rabbal alamin. Inilah sekedar pembukaan kita pada hari ini, mudah-mudahan semuanya diberkahi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.